بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Choyamba timuyamike Allah subhanahu wa ta'ala pa mitendere yonse imene Allah amatichitira, komanso timfunire zabwino Mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Ngati chinthu chachiwiri, tikuziwa kuti Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anagwira ntchito yayikulu kwambiri kuphunzitsa umma umenewo, ndipo pa chifukwa chimenechi tizimfunira zabwino Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zabwinonso zipite kwa masahaba, matabiin, komanso tonse amene tikuyenda mu chiwongoko cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikira tsiku la chiweruzo. Lero tibwera ndi kuwunikira napo pakukhazikika achinyamata mu chipembedzo cha Allah jalla wala. Tisayiwale kuti m'mbuyomu timafotokozanso kuti tingakhazikike bwanji pa chipembedzo cha Allah mu njira ya Allah jalla wala, ndipo tinafotokozanso kuti kukhazikikaku tizikutenga m'malamulo. Allah jalla wala akunena kuti fastamsiku billadhi uhiya ilaika, akumuuza mtumiki, fastamsik, agwirisise, ugwirisise, billadhi uhiya ilaika, pa chimene chavumbulutsidwa kwa iweyo. Ngati munthu akufuna kuti akhazikike mu chipembedzo bwinobwino and kuchigwirisisa, ndiye aone kuti chinthu chake chikhale pa chimene Allah wavumbulutsa kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Ibada izikhala pa chimene chocho, osati ibada izikhala pa chizolowezi chimene munthu ali nacho ya. Komano ibada ikhale pa malamulo. Ibada ndi malamulo, al awamiru wan nawahi, zimene Allah walamula anthu achite, anthu asachite, zimene Allah wawaletsa iwo. Pa chimene chocho ndi akhazikike. Masiku ano mavuto akulu amene tili nawo ndomati wina aliyense basi akungopembeza Allah jalla wala mmene iyeyo akuonera kuti ineyo ndikuona ngati ndipembeza Allah kapembezedwa akaka, ndipo zikumapangisa ena ngati sakuchita zimenezo alakwisa. Ngati enawo sakuchita zimenezo chifukwa sizolondola, ndi sakulakwa yayi. Komano ngati inu mukuchita zimenezo mwanokha posatengera ngati mmene mtumiki waphunzisira, ndiye mukulakwisa. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anabwera kuzaphunzitsa chipembedzo, ndipo anthu anthawi imeneyo anali masahaba olemekezeka. Ndikuona abwera Jibril ndikuwafunsa, kufunsa mtumiki pa gulu la anthu, masahaba olemekezeka anali pamenepo, ndipo mtumiki anafunsa ndithu kuti, anafunsidwa kuti Chisilamu ndi chani? Ndiye mtumiki sallallahu alaihi wasallam amafotokoza Chisilamu ndi ichi, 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 ichi. Anafotokoza madaaim okwana 5, khamsa daaim, nsanamira zisanu kapena ma arkan zimene zikumanga chipembedzo cha Chisilamu. Lero munthu akumati ndine Msilamu, sanaswalitu, sanaswalipo. Kodi tikumva bwanji tikamati sanaswalipo munthuyo? Mbuyo tinafotokoza kuti mtumiki anakumana ndi musiu fi salatihi, uja amene amalakwisa poswali, kumaswali bihudhuri nabii sallallahu alaihi wasallam. Akamaliza mukampasa mtumiki salamu ndikumuuza kuti irji fasalli fa innaka lam tusalli, tapita ukaswaliwe, sona swali. Mkulu amene uja, ndipo munthu uja anaswali ngati koyamba, kumalizamo kupita so kumene kuja. Mkulu amene uja amatchuka ndi musiu fi salatihi, munthu amene amachita mistake. Sikuti anafa chonchija munthu amene ujayo yayi, chifukwa mapeto ake anakaphunzirako kwa mtumiki. Anazafotokoza mauti walladhi ba'athaka bilhaqqi ma uhsinu ghayra hadha fa'allimni, tandiphunzitsani ineyo zimene ndingakwanise nzokhazi. Mtumiki amamuuza kuti fa innaka lam tusalli, iwe sunaswali. Tinafotokoza kuti munthu amene uja maulama anakamba kuti la shakka annahu mukhlis, amene uja anali ndi ikhlas, niya yabwino. Amaswali kuti akalipidwe, anali mukhlis mkulu amene uja, koma chimavuta kuti atengedwe mu extent yoti sanaswali chifukwa cha ndondomeko ya swalati. Musalamu zochitika zambirimbiri, mukamuonesesatu amayang'ana ku qibla, anavala mozilemekeza mpaka amachita wudhu ndithu, tahara hisiya imatheka ndithu, koma anamuwuza kuti sakuswali iye uja. Tate tingoganiza ifeyo kuti ifeyo ndiye tili patipo kwenikweni pamenepo. Tahara maanawi sitikuiziwa, khondo wamkati sitikuuziwa pamenepo kuti ndi uti. Tinakambatu kuti swalati kapena ti ibada ya swala imafunika maukhondo awiri. Ndi chifukwa chake munthu amene sali msilamu kuchita zangati zimene akuchita asilamu sikumatengedwa kuti waswali, sanaswali, sanapeze kalikonse. Wa illa ndiye kuti iye uja kupanganso istihza, akuseka kwaseka zimene akuchita anthu pamenepo. Kwa kumene uja ndikutumidwa, iye uja sanatumidwe zimenezo. Ngakhale pali kusemphana kwa maulama kuti kodi anthu amene ajawo mulzamun bi usuli sharia, kuti ma usul a sharia akuagwira pakhosi kapena mafuruo okha amagwira pakhosi. Tikafika pa extent yoswali, mkulu amene uja sanapeze kalikonse chifukwa cha kusowa tahara ya maanawi. Ndiye tikabwera ku nkhani imene tikufotokozayi, sahaba ameneyi ndi sahaba saiwale, tahara ya maanawi alinayo, ndi msilamu, tahara imene ilinso ya hisi, amachita udhu ndithu, mtumiki ndikumamuona waswali, koma kuti sanaswali. Ndiye tingobwera kwa ife tsopano kuti ifeyo tahara mwina sitikuiziwa, tisabisilane yayi. Pali asilamu ndithu anabadwa asilamu, amaziwika ndi zokuti iwo ndi asilamu chifukwa cha mtundu, kuti awa ndi achiyawo, ndi asilamu achiyawo, komanso kwa iwo waso ndi asilamu ndithu amenewo. Tilikuwaziwa koma sidatchula mayina, ndi asilamu ndithu. Sitikamba zochuluka yayi. Kuswali kwenikweniku kumavuta, ngakhale kuti angopita muzikiti azikangochita ndendende mmene akuchitira anthu, paokha sangakwanise, koma mmene akuchitira asilamu ndithu sakwanisa. Ifeyo ndiye tili pati pamenepopo. Tisayiwale tili pa topic ya kukhazikika pa chipembedzo, ndipo kumachitika ndi maphunziro olondola amene Allah jalla wala anasisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Munthu zikumvuta kuswali, kachitidwe kaudhu kakuvuta, ena mpakufotokoza kuti munthu wankulu koma zimukambazi zimatheka zimenezi. Inde, si ana atu ang'onoang'ono yayi, chifukwa mutha kumuona ngati kuti ana awawa ndi anthu amene afika pa level yokuti ndi akuluakulu, mamukallafun, malamulo akuagwira pakhosi kuti aswali, ukhondo sakuziwa, swalati sakuiziwa, koma ndi ameneyo ndi amene afunanso kusogolera chipembedzo, kuti kuwauza anthu zochita pa chipembedzo. Ngati chipembedzo masiku ano chikuvuta chifukwa munthu amene sakuziwa bwino zinthu ndi amene ali pasogolo kusogolera anzake. Ena ananena kuti lau sakata aljahilu, mbuli kanakhala chete umma ukanawongoka. Ena anatero kuti mbuli kanakhala chete ena akanawongoka ndithu. Koma ikhala bwanji mbuli chete? Sizingatheke mbuli kukhala chete, mbuli singakhale chete yayi. Maulama ena anafotokoza kuti ala alimu, munthu wozindikira, alimu woziwa, yaarifu aljahil, amaziwa kuti iyi ndi mbuli. Alimu yaarifu aljahilu, munthu woti ali ndi maphunziro amaziwa ndithu, mutapanda kumuuza amaziwa kuti awa ndi mbuli awo. Liannahu kana jahilan, chifukwa china kuti iyeyo before kukhala pa level imeneyo anali mbuliyo, ndipo amaziwa kuti awa sitili limodzi awawo. Faljahilu, sono mbuli ija la yaarifu alalim, simaziwa kuti nzangayo ndi wophunzira. Mbuli imeneyo siziwa kuti awa ndi wophunzira. Liannahu lam yakun aliman, chifukwa iyeyo sanakhalepo oziwa. Ndi aziwa bwa. Koma wodziwa uja amadziwa kuti uwu ndi umbuli uwu, chifukwa anakhalapo pa level imene uyu ndiye apo sanafikepo. Ndiye munthu udhu sokuziwa, si duwa atu yayi, udhu kuswali ndondomeko yonse sokuiziwa, koma ufuna usogolere chipembedzo. Ndikukuwuza kuti ndiwe mbuli, umakanaso. Ine munthu andiwuza kuti inu ndi mbuli simukuziwa, ndikana. Ndimene zimakhalira. Ndiye uthenga umene wopita kwa achinyamata kuti tikhazikike pa chipembedzo, tikhazikika bwanji? Maphunziro sitimafuna kuphunzira, timadana nawo maphunziro timadana nawo, koma tikuyembekeza kuti tikalowa kuja naso. Koma ndife asilamu abwinobwino pa zina, pamene popo ndife asilamu pa zina, osati ndife asilamu m'malamulotu. Chifukwa tikatenga kuti ndife asilamu m'malamulo, akutitaya malamulowo. Koma ndife asilamu pacha makani athu, basi timangonena kuti ndife asilamu. Komando chisilamuchi ndi chani? Mavuto amene tinawo achinyamata. Komano nthawi inoyo tikuziwa kuti tili moyo, Mulungu akatifunsa ndithu za unyamata wathu mmene wagwirira ntchito tsiku la Kiyama. Komanso chisilamu chimenechi ndi amana imene Allah watipasa ife amene tili moyo, kutilenga ndikutipasa marzak, ndikutumiza mtumiki, ife ndikukhala ngati kuti basi zokuti tinalengedwa timavomereza, tili moyo ndi timaziwanso kuti ndine chilengedwe cha Mulungu, ndine chilengedwe ndithu. Kutipasa marzak, ena mwa ife timaziwa zimenezo, ena basi sitimaziwanso chifukwa cha umbuli. Mulungu watilenga ndikutipasa marzak, kutumiza atumiki. Apa timakana munjira zambirimbiri kuti Mulungu sanatumiza atumiki ayi, ena anatumiza atumiki, chifukwa kuvomereza kuti mtumiki Muhammad ndi mtumiki wa Allah jalla wala kuli ndi makondishoni ake. Ukasata makondishoni amenewo wagwirizana nazo, kuwavomerezanso kuti Mulungu anatumiza atumikiwo. Ndiye timakana munjira zambiri pamene papo. Komano ifeyo ngati anthu amene timazitcha asilamu, tili shuwa kuti ifeyo ndife asilamudi? Chifukwa Allah kumuuza mtumiki kuti fastamsiku billadhi uhiya ilaika, ugwirisise pa zimene zafika kwa iweyozo. Ndiye mtumiki anagwira ntchito yofalisa zimene zija kwa umma, ife tagwira zomwezo. Tikafuna kunena kuti ndife asilamu, tizinena kuti ndife asilamu potengera malamulo. Malamulo ndi amene amachita munthu kukhala msilamu, kuti awawa ndi msilamu amene wawo, awa atuluka chisilamu, ngakhale utakakamira kuti uli mmene momo, ngati malamulo akutulusa watuluka ndithu. Ndiye munthu aziona malamulo, ndife asilamu koma ndi malamulo zikugwirizana? Ayi, ndi pamene munthu ungaone chochita chabwino. Swala ndi pila imodzi imene ikumanga chisilamu, ndi munthu kupanda kuyimika swala faqad hadama ad-din, akugwetsa chipembedzo. Ife asilamu koma osaswali, ndiye chipembedzo chagwa. Uli pati? Salat imaduddin in sahha alhadith, swala ndi pila imodzi mu pila ya chipembedzo. Faman aqamaha faqad aqama ad-dina wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Wayimikayo wayimika chipembedzo, osayimika wagumula chipembedzo. Tachigumula kangati ife chipembedzo? Chipembedzo tikugumula apapachi ndi chandani? Ali samakhala ndi chake tu. Cha ine si cha inuyo yayi, cha ine ndi chipembedzo chimene Mulungu akandifunse nacho. Ndikamagumula chipembedzo sindikugumula cha inuyo, ndikugumula changa. Inu akakufunsani zanu, ine akandifunsa zanga. Chikukhala changa chifukwa ine ndi amene ndikuyimika chipembedzocho. Chikukhala chanu ndinu amene mukuyimika chipembedzocho, koma sikuti inuyo ndiye ndi ene ake amene munayambisa chipembedzo, amene muli wolipira ochiyang'anira ya ndi cha Allah jalla wala. Cha ineyocho kuti chiyende, nabadwa nachipeza chimenechi, ndiziyendera malamulo amwine amene atakalipire. Chikutchedwa cha ine fanda amene ndikuyenda kuchiyendesa, kuchisamalira, kusatira malamulo, kuchisatira, ndiye ndi cha ine. Tonsefe tikuyenera kugwirisisa chipembedzo chimenechi chinali pa swalati. Komano before swala, rukuni yoyamba ya shahadatain Ndi imenenso mwina ngati kawirikawiri mukazaona kuti munthu akuvutikana ndi swalati, ndiye kuti ku shahadatain kuli mavuto. Kawirikawiri munthu amene amavutikana ndi swalati, chifukwa ndi rukuni yachiwiri, ku shahadatain uku sikunalongosoke ngati rukuni yoyamba. Jibril alayhi salam atafunsa mtumiki bihudhuri sahaba mal islam, anafotokoza kuti an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullahi, shahadatain imeneyi. Ukachoka pamenepa ndiye uzipita uko pamene mtume sallallahu alayhi wasallam amantumiza Muadh ibn Jabal, anamuuza kuti iweyo ukakumana ndi ahal kitab, faltakun awwala, ndipo choyamba chimene ukawuze iwowo, mariwaya ena ila an yuwahidu llaha, tauhid, akayikire kaye umboni pamenepo. Za malamulo enawo mukadikire kaye pamene papapa pa tauhidi papa akuluakulu, ndi pamene pakupangisa kuti uko kufewe pa tauhidi papa. Chifukwa ngati munthu tauhidi su ili kutali kwambiri, kapena kuti sukuiziwa, uzobandi kupembeza, uzimpembeza ndani? Ompembeza sukunziwa, kuopsa kwa iyeyo sukukuziwa, ubwino wa kupembeza sukuziwa, uzipanga poja ndi kumene kukumavuta kuja uko uku sikunalongosoke, sikunalongosoke kumbuyo. Mtumiki anaphunzisa umuzi wa anthu Allah jalla wala kukhazikika pa chipembezo, aqida, zaka zochuluka kwambiri, kuyambira ku Makka yokhayokhayo mpaka kupita ku Madina, akuphunzisabe umuzi wa anthu Mulungu, umuzi wa anthu Mulungu, shahadatain. Akhazikika anthu pati ndi zimene zikuvuta mpaka na osaziwa kuti opereka zakatul fitri ndi ndani. Shahadatain sinalongosoke, sinalongosoke. Shahadatain akuluakulu ikapanda kulongosoka sitingakhazikike pa chipembezo. Ndiyende zimene zizi ena akuyankhula chilungamo timadana nawo chifukwa chonena kuti kungomuda munthuyo, amene aja amandibowa amene aja. Shahadatain, shahadatain ndi sefa imene imapangisa munthu kuti aziwe zenizeni za chilungamo, zenizeni za ma arkan ena onse amene akubwera kumbuyoko. Shahadatain alla ilaha illa Allah, muziwa zokhuza ndi Allah, anna muhammadan rasulullahi ndi amene muziwe, ndi kumene muziwe kuti muzipembeza bwanji. Koma ku shahadatain timazimenya pa mtima, ife tawahidi, ife tikuiziwa, makuti makuti tinaziwa zimene zozo, makuti mukuzowa tauhidi, taswalini dua ai, kapangidwa ka udhu ai, kaswalidwenso ai. Komano ndi kumakhala ndithu kulimba mtima kwakuti ife yapandere kupanga zolondola. Kuchita zolondolatu kuzitengera malamulo mukumva kwa akuluakulu. Lero tingofuna tingobwera ndi hadithi ina yake, timva zathu, sitikufuna kutenga kuti maulama anamva bwanji, titengere mmene iwo anaphunzitsira zimenezo ayi. Koma kungobwera ndi hadithi man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, wautali pansewu mukapanga chani kunsewuko, falyughayyirhu biyadihi, iweyo kukhazikika pa chipembezo. Shahadatain choyamba kaye timuziwe Allah jalla wala, timuziwe mtumiki sallallahu alayhi wasallam, ndi kumapita ulendo. Arkanul islam tiiziwe, arkanul iman tiiziwe, arkanul ihsan tiiziwe. Munthu umakhazikika pa chipembezo. Akati kukhazika pa chipembezotu sikuti iwe sumakumana ndi mavuto yayi, koma umaziwa zochita mu situation ina iliyonse. Kapangidwe ka ibada ndi aka ma aqdaru Allah jalla wala akupeza utani mmene mundi mmene zimakhalira. Ndi munthu imani ya munthu imakhala strong ndi maphunziro. Maphunziro ndi amene amamanga ntchito zochita munthu. Olondola zolondola, opotoka zopotoka, maphunziro. Pamene umadziwa kuti imani imakwera, imapunguka, maphunziro. Tauhidi ya munthu imakhala strong, imakhala weak, maphunziro. Pa tauhidi pokha paja sitingafanane so ma levels pamene paja. Ena level yawo ndi yaying'ono, ena yapakatikati, ena ndi yayikulu, potenga ndi mmene maphunziro awo aliliwo. Ndimene zimakhaliratu. Ndiye tikafuna kukhazikika achinyamata, tisayiwale kuti tikhale anthu osakasaka maphunziro achipembedzo. Ndiye tizakhazikika pamenepo, tizaziwa kupembeza Mulungu. Lero lino timangopembeza, tilibe sure kuti kodi ndizoona kapena ayi. Sahaba amachita kuwuzidwa kuti ukaswali, sahaba atu ukaswali. Mtumiki anapita, uthenga ulipo, amene angatiuze kuti sunaswali masiku anowa, ngati ifeyo tachita chinthu choonekera kuti apapa ndi sichinayende. Vuto lakenso akatiuzamo tisusaso, sono vuto lake mwamba kujaja inuyo, inu ndi sikelo inuyo izi lanthu kuti izi zolondola, izi zinthu zodezi zikuchita kuoneka. Ndiye munthu akuwuzani kuti izizi si choncho, mwasanduka tsopano ajajitu, mwamba kuti zinthuzo zikuoneka kuti si choncho. Akuluakulu, tili ndi moyo pakali pano, sitinabwere kuzablema wina wake kuti iyayi kapena kuzachemera ena ake, komano kuzawunikirana ngati achinyamata kuti moyo umenewu ndi mpamba. Iyi ndi ntchito ya moyo, iyi ndi ibada pa dziko lapansi panopa. Ibada imeneyi ndi ndondomeko yake. Tisatire ndondomeko ya ibada imeneyi kuti ndi moyo tipindule nawo. Wa illa tikhala ngati sahaba amene uja anali ndi mwayi. Mtumiki anamuwuza kuti akaswali, ndipo atamaliza anamuwuza kuti ndiphunzitseni, anaphunzira. Ifeyo ndeti ndi makani timachita zomwezo, sitifunanso kuphunzira, mapeto ake tikupita m'manda tikasowa owabulema, chifukwa kunali anthu amene anatiwunikira kuti chabwino sikuti mbwere muzaphunzire kwa akuti akuti yayi, koma tasakanisakani maphunziro, muzikhala shuwa kuti ntchito mukugwirayi ndi yomweyo di mmene inabwerera kuti mukalipidwe, chifukwa nzamalipiro zinthuzo. Amene akutumawo akufunanso kachitidwe kake kuti muchite chonchi akakulipireni. Tatiye tipangeni zimenezo before kufika anthu okuti sitingakwanise kuchita zinthuzo mmene zikufunikira. Tipemphe Allah subhanahu wa ta'ala atikhululukire mu zochimwa zathu, komanso atike mgulu la anthu okonda maphunziro, atipase mitima yokhala ndi mipata yofuna kuphunzira ndithu, ndipo zimene taphunzirazo zizigwira ntchito. Tonsefe ndi ana a Adamu olakwisa, abwino mwa iwo amene amalapa. Kulapa kwa umbuli ndi kusakasaka maphunziro. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbina rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, iphunzitsa zofunika mudi.